Europod. Le tintement des verres, une bouteille qui se brise sur le trottoir, des conversations bruyantes, des basses si puissantes qu'elles font vibrer vos fenêtres. Dans certaines des destinations les plus prisées d'Europe, le niveau de bruit est tel, la nuit, que les habitants réclament désormais ce qu'ils appellent un droit au calme et à la tranquillité. Comment garder nos villes vivantes sans les rendre invivables pour leurs habitants? Je suis Léa et vous écoutez le Brief européen. Quand Alexandra a rejoint un conseil de quartier à Varsovie, elle pensait traiter de problèmes locaux assez banals, les abris à poubelles ou la fréquence de tonte des pelouses en été. Mais très vite, un sujet a dominé toutes les discussions, le bruit. Voilà ce qu'elle raconte dans un article publié par Krytyka Polityczna, notre partenaire polonais au sein du réseau Sfera. Un soir, une vingtaine d'habitants furieux se sont présentés au conseil municipal, prêts à en découdre avec ceux qu'ils tenaient pour responsables de leur nuit blanche. Le problème venait des soirées estivales qui duraient toute la nuit dans les boîtes de nuit voisines, du jeudi au lundi matin. Les gens étaient épuisés. Je me souviens encore d'une jeune femme qui disait que chaque lundi soir, elle était déjà angoissée à l'idée qu'il ne lui restait plus que 3 nuits tranquilles avant que tout ne recommence. Varsovie est loin d'être la seule ville européenne où les tensions entre les habitants et la vie nocturne atteignent leur paroxysme. Depuis plusieurs années, Amsterdam tente de décourager les jeunes touristes britanniques de se rendre en ville. Budapest, de son côté, cherche à mettre fin à ce qu'on appelle le tourisme festif. Quant à Biarritz en France, elle cherche aussi des moyens de limiter les nuisances nocturnes. Car il ne s'agit plus seulement d'une nuit bruyante occasionnelle que l'on pourrait régler avec des bouchons d'oreilles. L'Organisation mondiale de la santé considère désormais le bruit comme le deuxième risque environnemental le plus important pour la santé en Europe, derrière la pollution de l'air. En clair, une exposition prolongée au bruit est associée à des niveaux de stress plus élevés, à des troubles du sommeil, à une diminution des performances cognitives chez les enfants, mais aussi à un risque accru de maladies cardiovasculaires et de dépression. Alors que fait-on pour se protéger? Eh bien, c'est souvent plus facile à dire qu'à faire. En Pologne, comme dans beaucoup d'autres pays, les limites légales en matière de bruit ont à l'origine été conçues pour encadrer la circulation routière et les activités industrielles. Comme l'explique Krytyka Polityczna, en pratique, le principal recours pour les habitants, ce sont les signalements. Cela peut fonctionner lorsque le problème vient d'un voisin bruyant, mais lorsque la source du bruit est celle d'une boîte de nuit, un festival ou un grand événement en plein air, le cadre juridique est souvent bien moins clair. Alors, comment les autres grandes villes européennes gèrent-elles ce problème du bruit? En 2026, Amsterdam a introduit une nouvelle réglementation qui touche aux événements. Ça veut dire des règles plus claires concernant les niveaux sonores maximaux, une limitation du nombre d'événements autorisés et des conditions plus strictes pour obtenir des dérogations. En 2025, un peu plus tôt, Barcelone a interdit les tournées de bars organisées, ce qu'on appelle les pub crawls, en cause du bruit nocturne, mais aussi des comportements antisociaux et des tensions avec les habitants. Mais d'autres villes prennent en réalité la direction opposée. En Allemagne, le gouvernement fédéral a proposé de reconnaître les boîtes de nuit comme des lieux culturels, plutôt que comme de simples établissements de divertissement. L'objectif, c'est de renforcer leur protection juridique face aux projets immobiliers et aux conflits de voisinage, en reconnaissant leurs valeurs culturelles. À Paris, le bruit est principalement abordé sous l'angle de la circulation automobile, tandis que la vie nocturne est davantage privilégiée. Depuis l'année dernière, les terrasses des cafés et des restaurants peuvent rester ouvertes plus tard pendant l'été. Une décision favorable à l'économie, mais qui a suscité de vives critiques de la part d'habitants préoccupés par le bruit et par les problèmes de sommeil. Et maintenant, la question qui nous occupe souvent, l'Union européenne peut-elle et doit-elle jouer un rôle dans ce domaine? La réponse est comme souvent, oui, l'UE a un rôle à jouer, mais comme sur beaucoup d'autres sujets, celui-ci reste limité. Depuis 2002, les États membres de l'UE doivent appliquer la directive sur le bruit dans l'environnement. Son objectif, c'est de prévenir ou réduire les effets nocifs du bruit sur la santé. Alors comment se traduit-elle? Elle oblige simplement les États membres à mesurer les niveaux de bruit, à cartographier les zones les plus exposées et même à protéger certaines zones qualifiées de calmes. En revanche, le texte ne fixe pas de limite maximale de bruit. Il revient donc toujours aux États et aux villes de trouver un équilibre entre la préservation d'une vie urbaine dynamique et la protection des habitants contre un bruit excessif. Ce qui, au fond, relève d'un choix politique et qui n'est pas simple du tout.
Et c'est ainsi que s'achève ce premier épisode de la semaine. Merci de nous avoir écoutés et à demain.